Thébault, fuyant, courait si fort, fendant la rue qu'il touchait à peine les pavés. Passant la foule, volant en fronde, ne jetant les yeux ni-ci ni là. Oh là, grand dépendu! Oh là, vilain fou, qui te pique? Vas-tu fracasser tout le monde? Mais Thébault, la frayeur en chausse, ardait, fonçait jambe à son cou, ainsi lancé, bolide d'homme. À l'instant, là, juste au détour hors la ruelle, au pré Sainte-Algonde, débouchons gros de pénitents processant fort achalandés, huppés, fleuris, tout en cohorte, pailletés vifs à clignants cierges, blottis sous leurs dais à brocart, brandissant chasse à force bras et cantant leur cœur amarré, tout extasié de contrition. Thébault, l'emporté, survenant, trépasse à travers l'édifice. Culbute un prieur, 3 nonnains et 3 archers de la fabrique, et tout le suaire, et le missel, et la banderole, et la burette, et la couronne, et le catafalque plus haut, et tout s'écroule, lui dessous, hurlant au secours. Les dévots clament au sacrilège. Le tonnerre gronde dans la venelle. Thébault, happé, ligoté, geint, un petit cri de rat. Rien ne lui vaut. Nul merci. La foule rugit à son supplice. Le terrasse, puis le pile en loque au ruisseau. Il échappe, mais tôt repris, pâtit encore. La foule le veut moudre en charpie, jeter au chien, son corps en miettes, mais le bon moine en la cohue, Joacel, pressé par les anges, surgit, escalade une borne et tout bouffi, sermant au loin, braille à plein vent. Mes frères très chers, je vous supplie, ne déchirez là ce fripon. Son heure mortelle n'est pas sonnée. Ne souillez vos âmes à forfait de brute justice. Le sacrilège, là, gisant, appartient à la procure, à notre bailli, au record, non de vous, au juré de notre évêque, qu'on le traîne là, et tout soumis à nos questions. Qui le veut démettre au chapitre? Nul ne pipe, tout au contraire, et bien d'avis. Frère Joacel a bon esprit. La Vierge le guide. Frère Joacel a bien parlé. Cette canaille est mécréante. Païenne verve plein le caquet, suppôt des idoles. Moi, Nautonier, je l'entendis. De Vulcain juré au moment, en ma barque, le voleur, l'aplomb diabolique. Il me doit 6 sols. Et de Caron, passant le fleuve, causait encore tel beau pèlerin. Le vent nous hale en l'air de printemps. Ouais, c'est tout vrai, qu'on le ponde, gibet pour lui, pour ses blasphèmes. Païen au feu, lui déboulant sur nos prières, fracassant là nos pères, nos saints et nos reliques à Maclou, à Sainte-Guénolée, à Saint-Brelan. Au garrot le porc, qu'on l'égorge. Mes frères, chers bénins, par la grâce, le démon souffle en vos poitrines. Vous n'êtes plus chrétiens par ceci. Vos jurons affligent le ciel, l'esprit de nos écritures, la foi, la justice de bon Dieu. Mes fils, nul forfait plus horrible, calamité plus amère que l'emportement de vengeance. Frère Joacel et Gausillet reprenaient l'exhorte à plein champ, mais ne découvraient nul écho. Les gens par là ne voulaient grâce, ils voulaient achever Thébault. Le trépeigné à tant et plus, à 100 et 1000, et bien à l'aise, le piler à bouillie fondante, que les esprits de la malice lui sortent du corps, bel et bien. Frère Joacel prit autre voix. À l'oubliette donc, mes chers frères, il pâtira bien davantage. Ici, le périr sous vos pas nous souffrira de longs tourments. Bientôt râlera dernier soupir. Le diable est malice. Vous serez floués. Il est vrai. L'esprit de grâce parle à sa bouche. Écoutons-le. Frère Joacel, nous allions pécher de violence. Jetons ce porc aux oubliettes. Il nous donne nos crimes. Que les archers le traînent là. Et tous de fouetter à la suite, de bâtonner le Thébault,
de le presser à gambade de ci, de là, sautant, cognant contre les bornes, affreux de bonds, de démembrures jusqu'aux grands trappes du caveau, dessous les portes mordelaises. Vas-tu courir, satanée folle, blasphème, gigote, sacrilège, trotte, galope? Le bourreau, prompt, le prit en gage, ouvrant les battants grands du trou. D'un fort coup de botte en plein ventre, le précipite à la renverse, à reculons, choix tout au fond, le misérable poussant long cri dans le ciel. Le bourreau, vil, battant la trappe, pile dessus, danse, gigote de fière joie. Grâce à nos saints, Père bonnes gens, gloire à Saint Maclou qui nous aime, en voici 2 plongés au rat. Jamais 2 sans 3. Ce sera la fête, le beau bûcher, je vous jure. Qui va nous piper le 3e? Flamme élancée, oignons les anges, à chaude langue. Étau fut trouvé de 3e, la gitane, la vieille fripée, tout à ses 2 vies d'avenir, perdue sous la foule au moment. Torve butée, grosse en besace, son hibou jaune entre les bras. Pantelan fut hissé dehors, brandi, jeté loin, le bourreau l'attrapant au vol, l'empoigne, l'enfourne brute en sa trappe, dégringole cascadante au fond, clamant détresse à fendre l'âme, le peuple tout amassé devant, bien ébaubi sur le parvis, entonnant leur chant d'allégresse et jubilant action de grâce et glorifiant prône à Jésus. Le petit vaurien garnement saute borne morveux de malice, s'égaye à l'instant tout autour, clabaudant à travers carrefour le glas de nouvelles. Madame, madame, ainsi le président Morvan hélait à grands échos sa femme, besognante au plus haut étage, de 3 servantes escortées, toutes à polir, reluire, ogner cuivre, potiche et lustrerie, bien achalandées de richesses et très précieuses antiques en coffre et tapisseries à suspens, de ramages à fleurs et combats de cyclopes et tigres à bondir tout en somptuosité de laine et broderies d'or et de couleurs si merveilleuses, autant partout que la demeure de haut en bas chantait de lumière admirable, à pourpre et verdure et d'argent, et de feu encore à d'autres ramages répandus à la profusion, de richesses en boiserie bien entremêlées de couleurs, et la muraille et le palier en sujet de fables et récits, et de la Bible et d'évangiles et de l'Olympe à tout moiré sur grand velours à jeux de chasse, à d'autres mêlés fantastiques, à personne et guerroyeurs plus forts que Lyon, Saint-Artus en Grande-Bretagne, et sa table ronde, et le chevalier d'Ibérie tout près de Sienne à Leutras, ou le Burgot mangeur d'enfants, pesant à bastion de cuirasse, déboulinant jusqu'au degré de sa tapisse en bascule à reculons de sa bataille, quittant le mur, effrayant les femmes qui passent, gravissant menu l'escalier. Madame, madame, je vous entends, ne me braillez de la sorte. Alors venez là dans l'instant. Tout de suite, madame à descendre tout en bas, abandonnant tout ouvrage jusque dans la grande salle où le président l'attendoit. Madame, je vous prie, regardez. Voyez mon atour. Monsieur mon époux, ce pourpoint de prune velours vous tombe aux épaules à ravir, que vous êtes en fier apparat. Oh, la glorifiante de mise. Il est à l'honneur de mes pères prud'hommes, vénérés et sages, grande vertu au Parlement, madame. Ainsi, de brocart drapé, tout en damas, toge à laurier, qu'allez-vous redoutable honneur? Je tremble chétive à votre ombre au Parlement, en chair débattre, et proclamer devant les nobles, monsieur mon époux. Cela, je ne puis dire, à grand secret de foi juré pour nul au monde ne confie. Oh, le grand redoutable honneur, monsieur, j'ai fort rêvé de vous l'autre soir, après la prière. Songe aimable ou noir de vie? Ne vous direz. Je n'ai point âme à ton bonnet, madame, en ce jour, et nullement disposé à l'écoute de propos futés. Me direz-vous à l'instant même tout ce qu'il advint?
en vos rêves à propos de moi. Ne me contraignez, je vous prie, bien à genoux. Ne me contraignez à parole au récit de songes néfastes, trop poignants à mon cœur pour vous. C'est triste vraiment, c'est poignant. Tout à l'avenant, tels horribles que moi chétive, tout en tremble, je fus bouleversé de ma couche à grands sanglots, jeté hors de brutal chagrin. Ce n'est point la digne façon de mère chrétienne, de prudente épouse. Vous me devez sur l'honneur compter tout ceci dans l'instant. Je n'osais, mon seigneur époux, mon tendre maître, trop soucieuse en votre repos. Douceur, douceur, ne me chante, n'est-ce point là de votre fils que vous songiez au moment? Les diableries qui vous hantent n'ont-elles point souche en ce drôle? Foin du maudit garnement, toujours hors à méditer quelques propos de pègre torve, toujours en lieu d'ivrogne et bande. Que n'est-il là depuis 3 jours? C'est de lui que vous songiez. Mais sire, mon époux, le cœur me fend de vous entendre. Ne maudissez votre fils, votre sang. Il vous aime bien, je vous jure, et vous rend honneur en tout lieu. Rend honneur, le drôle me damne et me flétrit. Le bel honneur, en tous les bourdeaux de la ville, mes archers l'ont 20 fois pris vif. Mais sire, mon époux, grâce, grâce, vous êtes trop sévère à lui. Joad, à tout propos, ne pense et ne veut admirer que vous. Admirer la garce, oui, et les trouvères, et jongliers, tous marauds bien pourvus de cordes et canailles blêmes. Je veux vous jurer, franc, madame, que votre fils vous fera honte, et telle meurtrissure à l'honneur que vous succomberez cœur en peine. Ô blasphème, ô miséricorde, monsieur mon époux, que votre colère nous accable. Votre fils est tout à vos souhaits. Cruelle furie. À vos souhaits, nargue, madame, votre fils est ensorcelé. Il n'est vil ni qu'il ne couvre, qu'il ne cajole. Félonie mijote. Je le vois sournois, friponnant, ourdir diablerie en vos songes. Juste Jésus, pardon de moi, pauvre mère éplourée, gésante, monsieur mon époux. Merci pour le pauvre enfant, navré damoiseau poncif. Tête de mule, tête de buse, oui, navré, tête de buis, je ne l'estime et le châtierai quelques jours. Assez, madame, en vous gênerie. Portez-moi si toge et bonnet, que je m'affuble. Il me tarde de passer le seuil. Vous m'excédez de vos sottises. Le majordome des États vient me quérir après l'absoute et de là m'escorte au palais. À grands honneurs, tout le banc arrête en cavalcade. J'entends déjà leurs carrosses et les archers de parade gravir les rues basses. Le peuple acclamant leur cohorte. La rumeur me vient aux oreilles. Je n'entends rien pour moi que mon cœur battre à la crainte. Ah, vous me lassez, madame. Suis-je là pour vous entendre et vous extirper de vos songes? Billevesée de pucelle, n'ayez point honte, madame, prude et chaste épouse et mère de sournois enfants, d'éprouver encore des marottes, de battre ainsi la campagne, de jour, de nuit. Âpre chatoiement de terreur, vos humeurs vous affolent et briment. Faites-vous saigner, madame. Saigner? Ah, saigner, dites-vous. Monsieur mon époux, cruel père, le sang me ruisselle partout. Saignez, saignez encore. Assez, madame, assez, j'ordonne. De vos cris, ces tumultes m'excèdent. En ce moment-là, taisez-vous. J'enrage de furie. Soyez apaisé, monseigneur, mon maître. Je ne dirai mot qui vous froisse. À la bonne heure. Mais je viens un petit peu, là, doucement, là, humblement, vous... Ah, taisez-vous! Voici votre bonnet, monsieur, et le rabat de broderie, et votre manteau de ramage, et votre masse de justice que 2 servantes ont apporté, reluit, oigné depuis hier. J'en suis aise. Tenez-vous là bien assise, entendez mon compliment au duc. Et puis le serment de réplique à remontrance des prud'hommes. Monsieur mon époux, que vous êtes majestueux, que votre port est solennel, et votre voix est austère, que votre esprit est admirable. Je le sais, madame, je le sais, mais que pensez-vous de la robe, des broches de mon haut corps, de l'hermine, de mon pourpoint? À vous, monsieur, splendide, et vos demises, bien propres à frapper les nobles de respect et de contrition, et le duc en référence. Je le crois, madame, je le crois. Faites
acquérir ici mon peintre, Agaric. Le gars me plaît. Je veux qu'il me porte à sa toile en tel attirail, un tel jour. Je veux qu'il me présente ainsi à vive couleur en cadre et portrait de vermeil. Plus tard, je le ferai tisser. Je le tisserai tout moi-même, mon cher époux de gentil cœur. C'est bien, madame. Qu'il accourt, cet Agaric, qu'il se hâte. Je veux là, tel, poser pour lui. Agaric déjà survenait et des plis de la tenture surgit, se trouvant là, prêt à l'ordre, fiévreux à l'œuvre, et de ses brosses disposées, et la palette au point déjà, et le canevas brandi haut. Voici, maître, voici, messire, je suis là tout prompt à votre ordre. Je veux en croquis, là, j'étais messire, votre majesté, de port à draperie bien à surcroît en ample pli. Certes, Agaric, compte-moi si, et le déport cambré, de sorte ainsi, voyez la tête haute, le bonnet au chef. Dominant, sage, assez haut, campé de sorte. Certes, messieurs, je vous prie, ne mouvez la coiffe d'un cil. Soit, mais prends garde de ne tricher, me reprendre un peu la taille pour me contredire en ton propos. Je suis élancé, ne l'oublie pas, je me veux tout en ton portrait. Ne redoutez, si à telle tricherie, vous serez là tout entier. Et ma dextre là, devant moi, défiant le duc, ce noir suzerain. Tout à votre guise, monseigneur, ainsi je vous porte à la toile en telle imposante posture. Et le président, là, dressé contre la table, des écrits, ainsi tout debout chez lui, toque en tête, et l'hermine au col, et les parements de Bretagne, après les deux manches, et le bras dextre s'enfonçant là devant lui, bien à menace, ainsi tenait pose superbe, le doigt d'annulaire dardé vers l'abus de noblesse, et la figure bien imposante, le regard chargé de rapproche. Agaric, affairé en fièvre, ardait à trait le contour et la fière silhouette au pinceau. Dame l'épouse, menue dans l'ombre, en son retrait au coin de l'âtre, plourait sous la main, le cœur gros de sa peine, gros de néfastes songes, n'osant plus bouger ni maudire, et demeurait ainsi, seulette et navrée, près de son mari. Le Parlement de Bretagne, en ce mois de mai, tenait concile et grands états. De Plouermel à Landeneuc, de Saint-Pierre, Quillebeuf à Fougères, de Quimper à Mur et Redon, tous les baillis de paroisse prirent, tantôt clerc, tantôt vidame, tantôt prévôt de maîtrise, le chemin de Rennes, remontré au duc, aux édits du sel, aux commanderies, prêts et tailles, tout à blâmer, grimoire et bref, à condamner abus, licence, fort menaçant et requérant, ici et là, et main d'entre eux, rouge au courroux, dru, cru bouillon de maugréance, disposé à lever manant, mutin au feu de discorde, au feu de diatribe, à bouleverser tout horrible en propos rebelles et de fronde. Tous ainsi ardaient vers la ville, à mulets, à carrioles, à chaises, tout croissant de leurs palabres, augurant moult en leur audace, chaud de bison de bosse en trou, à cahoter, fiant délégués de monts et vaux, tout bafouillant, mordre langue, tout chevauchant, vantait grand cas, renom de haute prud'hommerie du président Morvan, de ville, élu de tous en 3 provinces, élu de tous à présenter au duc, en solennelle chambre, la remontrance des États, sur 3 vélins parcheminés, le menu, le grand, le quantième, et puis le compliment d'honneur, droit à l'écho, à prononcer, en robe à surplis et d'hermine, toque à la tête, devant tous prélats en cohorte. Le grand illustre compliment au renouveau de Sainte-Anne, loyale et magnifique adresse à la vertu de justice, à la maintenance du legs, aide et privilège au bon droit, et protection du menu, et de réprimande au baron farouche à décharner le cerf. Tel était le dessein de tous, ainsi se hâtait vers l'État, tout à la fièvre du propos, qu'un cas de fondrière, délégués nantis de coutume, brinques ballant à leur
quartier Chambonneau, d'oeil et flûte à gouttes.